Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n ssebt 27 mayu 2023, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi yiwet n tḥawact isallen i nwala d lɛali ad ten-teslem, isallen-akini, xaṭer bac ad twalim ar zdat d acu i d-iteddun, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked iɣenni d kra n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, tamurt-nneɣ. Ihi akkagi, uqbel ad nebdu, ad d-iniɣ kan tameddit-akini yuɣal-d ugeffur, yuɣal-d yiwet akkagi tura yekkat ugeffur berra, dakini di temdint n Tizi Wezzu, mbeɛd yezwar-it-id ṛṛɛud d lebraq deg yigenni, umbeɛd iwet-d ugeffur, atan akka yekkat tura, ɛla ḥsab la météo, mazal ad ikemmel arma d azekka ɣef lewhi n 6 n tmeddit. Ad yebdu surtout tiyita ad tewwet mliḥ ɣef 3 n ṣṣbeḥ arma d 6 n tmeddit, ɛla ḥsab les services météo amek i t-id-wwin. Akken teẓram, les services météo diɣenni, imi ara d-xebbren akkagi, c'est pour éviter wid yettdeplasin neɣ ad ẓren ar wanda i tteddun. D lɛali, surtout tura s ttawil n les mobiles, tzemrem ad tettabaɛem la météo bac ad teẓrem ar wanda ara terrem, i lweqt ara terrem, ilaq daymen ad tconsultim la météo. Ihi ass-akini yewwet-d ugeffur, yuɣal-d ugeffur tameddit-akini, ṣṣbeḥ-akini qal yeḥma lḥal dakini, tura yewwet-d ugeffur, xas mazal yeḥma lḥal, lḥamu d lḥamu n lweqt-is, d lḥamu n may, meɛna ageffur yewwet-d u mazal yekkat akkagi berra uqbel ad nebdu tadwilt-akini. D acu ara d-nawi i tedwilt-akini? Bien sûr, ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, yettkemmilen aheggi, mačči d akini deg unnar umenzu n novembre, ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen di tama n wannar-nni i yellan rrif usensi Le Relais Vert. Le Relais Vert, akken teẓram diɣenni, win i t-imelken d aselway akya n la JSK, Mass Ɛacur Cellul. Donc, dinna i xeddmen, i ttheggin, un peu, donc, isolé par rapport ɣer wayen izemren ad ten-iqelleq deg unnar umenzu n novembre. Donc, dinna i ttheggin ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen. Acu ad d-nini ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad yili Yusef Buzidi, ayen i t-iceɣben s waṭas d lxuf n yemyuraren ma blessin-as sya ɣer temlilit i d-itteddun akked Sṭif. Akken teẓram, timlilit n Sṭif ad teṣɛeb mliḥ ɣef la JSK. Uqbel kan ad kemmleɣ, voilà, tanemmirt-ik Kader Tabarkan, uqbel ad poser la question, tǧawbeḍ-iyi-d, ṣṣut yetteffɣen akken iwata, c'est tant mieux, ad nkemmel akkagi. Donc, Uzuhaber diɣenni, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen akk wid d-ikecmen akka tura, ttwaliɣ 22 yid-wen, Allah ibarek, lbaraka fi lqlil, akken qqaren s taɛrabt. Donc, atan tettali 25, ya meɛna ḥaca yiwen i d-ixdem, i d-ixedmen j'aime, amer d lebɣi, amer d lebɣi, au moins la moitié j'aime akkagi tura, imi ara waliɣ 25, minimum ad ilin 10, 15, bon, lmuhim, wakka wen-t-iniɣ, ad lummeɣ cwiya fell-awen. Acuɣef? Axaṭer amer txeddmem j'aime akkenni, c'est un bon signal. Donc, di le système de détection deg winnat, di YouTube, bac akkenni, imi ara nexdem leqdic, imi ara d-nawi asali-nneɣ, ad ken-in-yaweḍ, ad ken-in-ixebber, ad ken-in-ixebber. Surfet-iyi, temɣer tewɛer. Donc, ad ken-in-ixebber, mačči ad ken-in-ixebbeḍ, ad ken-nettxebbiḍ ara. Ad ken-in-ixebber s belli iya en direct, ad tettwalim akka en direct, donc ad truḥem ad twalim, balak ad d-nawi ḥedd iberdan, un scoop ameqqran, ad teẓrem d kunwi d imezwura uqbel wiyiḍ. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Donc, la JSK tettheggi i temlilit akini, d yiwet n temlilit ad teṣɛeb, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ, ama iɛedda lmatch, Sṭif trebbeḥ deg unnar-is. Trebbeḥ timlilin-ines deg unnar-is, ilaq la JSK ad s-id-pruvi belli JSK tezmer ad tt-id-terbeḥ, ladɣa imi d-tuɣal. Nniɣ-awen, Buzidi ad yili, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen i d-neɣra surtout di tɣamsa, qqaren-d belli ikukra surtout ad s-id-ḍrun les blessés. Mbeɛd imi i d-llan kra n yimyuraren suspendus, donc les blessés. Il faut faire attention aux blessés, les entraînements. Déjà, ma llan les blessés, les entraînements, akken qqaren la catastrophe. Donc, ur ilaq ara ad d-ilin les blessés. Imi d-nniɣ kan diɣen les suspensions, yella Uqasi, aṭas i d-yettawin belli Uqasi suspendu-t trois matchs, donc ḥaca yiwen ara yesɛeddi une suspension de deux matchs avec sursis. C'est le contraire. Suspendu trois matchs, gar-asen sin ferme, yiwen avec sursis. Oui, c'est-à-dire wis tlata, il ne sera pas suspendu, mais ḥader ad yeɣleḍ. Ma yeɣleḍ un premier carton jaune, le match i d-iteddun, ad yernu yiwen wass daɣen de suspension. Donc, xeṭṭant snat temliliyin ur yetturar ara. Tikini direct. Tis tlata-nni, ǧǧan-as ma iqeɛɛed iman-is. Donc, bac akka ur yettuɣal ara ad yekkat s uqerruy Uqasi, nuḥwaǧ ad tekkateḍ abalun s uqerruy, axir ttḥadar, ma ulac ad d-tawiḍ iɣeblan i yiman-ik. Donc, d wakini i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, surtout ɣef la JSK, asali i d-yeffɣen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, surtout tarbaɛt-nni les U20, les U15. Les U15 ara yuraren taggara n teqbuct n ddabex uḍar n la catégorie-nsen, zdat Lwidad n Lemdiyya, ad tturaren ass n tnin yunyu, le 2 juin. Le 2 juin, ɣef 3 n tmeddit, deg unnar n Ɛumer Ben Rabaḥ di Ddar Lbayḍa. Dinna ara uraren la finale. La finale des U15, donc d yiwet n terbaɛt ileḥḥun mliḥ, tarbaɛt akin U15, amer d lebɣi, ma nufa amek, ad nruḥ ad asen-id-nexdem un reportage, ma ǧǧan-aɣ yimḍebbren n la JSK, ad nruḥ ad asen-id-nexdem un reportage pour les encourager, bac ad nbedd ar tama-nsen, ladɣa à la veille de la finale. Akka, azekka neɣ slazekka, dans 2 jours neɣ ad ɛeddiɣ ɣer dihina, ad steqsiɣ ma yella nezmer ad d-nexdem un reportage ɣef warrac-akini imeẓyanen, les U15, 15 sna di leɛmer-nsen. Donc, ssawḍen en finale, d lɛali, yiwen ad ten-yencourager. U diɣenni, la cellule de communication, ma d lebɣi, ad sen-id-texdem kra akkagi, ula d nutni zemren ad sen-id-xedmen un reportage, il va être repris, même les médias nniḍen, les chaînes de télévision, zemren ad t-awin. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef terbaɛt n la JSK. Ayen nniḍen i d-yerran lwelha ass-akini, bien sûr, la demi-finale i d-yellan gar Magra akked CRB, akken teẓram iḍelli, Cclef télimini la JS Saoura tlata yiswiyen ɣer yiwen, deg unnar Miloud Hadfi di Wehran. Ass-akini d CRB i yeliminin NC Magra, yiwen yiswi ɣer ulac di Qsenṭina. Melmi kan i tfuk temlilit-akini, donc la finale ad d-tili gar Cclef, l'ASO Cclef akked CR Belouizdad. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Azekka ad d-tili la finale de la Coupe de la CAF Aller, gar l'USMA akked Young Africans, di Dar Ssalem, di la Tanzanie, d timlilit n lerwaḥ, c'est-à-dire la phase aller, ad d-tili azekka ɣef 4, l'horaire n tmurt n la Tanzanie, dakini ɣef saɛtin uzal, dakini, donc, imahat ad d-tɛeddi ḥedd les télévisions, ad ten-nwali. Le match retour ad d-yili ass n 3 juin deg unnar n 5 juillet. Dɣa, ɣef wayakini, bac kan ad twalim la CAF, aseggas-akini, tessuli lqima n les participations, les phases, akked les finales, akked la coupe, acḥal ara rebḥent trebbuyaɛ, ma akkam l'USMA tura, aseggas-akini, déjà finaliste, ɛla ḥsab leḥsabat i d-tefka la CAF iḍelli neɣ s iḍelli i d-tessufeɣ le détail n les prix, acḥal ara rebḥent trebbuyaɛ-akini. L'USMA, déjà finaliste, yeɛni mu tewwi ara la coupe, ad d-terbeḥ 13 melyar u 678 400, 400 alef. Donc, 13 milliards centimes, 13 milliards 678 millions 400 000. Tagi la somme, la finale. Ma tewwi-d la coupe, ma terbeḥ la coupe n la CAF, ad d-tawi, ad d-terbeḥ 27 melyar u 356 alef, 356 melyun ara terbeḥ ma tewwi la coupe. Bon, tura wwiɣ-ten-id wakini, nekk xedmeɣ-d par rapport le prix, le taux officiel, hein, le taux officiel en dollars, axaṭer c'est en dollars i d-tefka la CAF, nekkini xedmeɣ-as l'équivalence en dinars, au taux officiel, nekkni ɣur-neɣ c'est 1 dollar, donc, ma tebɣam ad awen-t-id-fkeɣ dakini, le taux officiel acḥal yewweḍ ass-akini, voilà, surfet-iyi ad awen-id-iniɣ acḥal i d-itteffeɣ le taux officiel. Le taux officiel, normalement, akkagi, en dinar algérien, c'est 147, 1 dollar. Ara surfet-iyi, axẓer, dakini yeffeɣ-d en euro, ad nwali en dollar, en dollar américain, en dollar américain, 1 dollar américain, c'est 137 dinars. 1 dollar, 13700. Donc, voilà. Ma nuɣal-d la Ligue des Champions. La Ligue des Champions, surfet-iyi kan, ufiɣ-d dakini, normalement, ad d-afeɣ amek i s-qqaren. Surfet-iyi dqiqa. Ulac dakini, ulac da, anda t-rriɣ. Non, non, malheureusement. Malheureusement, ur ẓriɣ anda t-rriɣ, le fichier-nni, la CAF. La CAF, la CAF, la CAF, dqiqa, ṣebret-iyi dqiqa. Non. Lmuhim, la Ligue des Champions. La Ligue des Champions. Bac kan ad teẓrem, JSK tessaweḍ ar les quarts de finale, ad d-terbeḥ 12 melyar, c'est-à-dire 900 000 dollars. 900 000 dollars, ad d-terbeḥ exactement 12 melyar u 310 imelyan. Uwac, 560 alef, et cetera. 12 milliards 310 000, déjà akka, en quart de finale, hein, en quart de finale, la JSK, akka ara d-terbeḥ. Donc, voilà. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ les prix, la finale, le finaliste ad yawi 2 millions de dollars. 2 millions de dollars, Ḥseb-as tura acḥal i 2 millions de dollars, xedmut leḥsabat, 2 millions de dollars, ur ten-id-ḥsibeɣ ara dakini. Ma d le vainqueur, le vainqueur, win ara yawin la Ligue des Champions, ad yerbeḥ 4 millions de dollars. 4 millions de dollars, c'est une somme. Ad wen-d-fkeɣ kan l'équivalence en dinars algériens. Acḥal i d, ad ten-id-neḥseb dakini, 4 millions de dinars, 4 millions, 4 millions de dollars, surfet-iyi, surfet-iyi dqiqa, ẓẓay cwiya le système akini, ẓẓay, ẓẓay, sɛiɣ un problème. Donc, pour ne pas un... Lmuhim, tzemrem ad tḥesbem 4 millions, il y a un problème de connexion. J'espère que se coupe la connexion. Dayen ur ẓriɣ acu ɣef ur d-prépariɣ ara. 4 millions, 4 millions de dollars, ça donne, hein, 554 milliards 854 mille, 4 millions 54 milliards de centimes, hein, et 854 millions de centimes, et donc, et 4205, 4205 mille. Voilà. Hata la somme globale, xedmet l'équivalent, donc 4 millions de dollars, ça donne 54 milliards, qrib 55 milliards. Twalam belli c'est des sommes faramineuses i tinvesti akkagi tura la CAF pour encourager les clubs akken ad tturaren mliḥ, ad amélioren, ad recruten de bons joueurs, ad xedmen de belles infrastructures, et cetera, et cetera. Wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Donc, voilà. Ad nuɣal tura ɣer kra isallen, iḍelli hedreɣ déjà fell-asen. Tamezwarut, tarbaɛt n Uqbu i d-ixesren di Barika sin yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, Aqbu teḍmen amkan-is di la Ligue 2. Dayen tuli-d, pendant akk la saison texser tlata les matchs. Yiwen contre le MOB i la phase aller. Texser sin les matchs ussan-agi iɛeddan. Yiwen contre la JS Ǧiǧel i yellan le concurrent akk n Uqbu. Donc terbeḥ, texser dinna yiwen yiswi ɣer ulac, ma ur ɣliṭeɣ ara. U texser di Barika sin yiswiyen ɣer ulac. C'est le plus lourd score i texser, 2 à 0, mais dayen, teḍmen amkan-is di la Ligue 2. Tis snat, bien sûr, d l'accession en Ligue interrégionale, la division 3, ideg tella l'Olympique Boqbou, donc de la JS Azazga. La JS Azazga, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, nettat, donc, terbeḥ iḍelli Ḥidra, u teḍmen amkan-is bac ad d-tali, donc, ɣer la division 3 neɣ l'interrégion. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini ayen yeɛnan isallen. Le reste, tettwalim-t-id dihina, donc, ayen yeɛnan, akka tettwalim di le défilement akini i d-nexdem rrif neɣ dakini imi nebda l'émission. Tettwalim-d les grandes informations i yeɛnan la journée akini. Ad d-nesmekti kan belli timlilit, neẓra ara acu ɣef akka texṣer, waqila, surfet-iyi, texṣer la photo, donc, ad d-nerr le matériel, ar umkan-is, truḥ, truḥ-aɣ la caméra, la caméra, cwiya système-nneɣ yebda yettiqdim, ilaq ad t-nrégli. Il y a un problème. Il y a un problème, surfut-aɣ. Akka texṣer-aɣ la caméra, niqal ur d-iṣaṭafen ara. D acu ara wen-iniɣ, donc, amek i s-qqaren, timlilit n la JSK akked Sṭif ad d-tili i taggara ass n 31, mačči ass n 30 mayu ara d-tili. Donc, voilà, ad d-tili dihin di Sṭif, neḍmeɛ la JSK ad d-terbeḥ, ay xaṭer teẓram Paradou tebɣa ad teqḍeɛ, NC Magra tezmer ad teqḍeɛ diɣenni, ur mbaɛadent ara. C'est pas le moment ad texṣer les points terbaɛt n la JSK. D wagi kan i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ttwaliɣ, surfet-iyi uqbel ad ruḥeɣ, quand même, c'est vrai, ilaq ad d-rreɣ awal, au moins, i wid i d-ikecmen di le Top Chat, ami tura rriɣ ddehn-iw ar dihina, walaɣ Ɛli la Normandie yewwi-d awal dihina, u diɣenni Saɛid Yaddadan, lɛeslama-nwen, azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi d-tkecmem akka yid-neɣ. D acu kan, ass-akini, il n'y a pas de, amek i s-qqaren, d'ouverture du micro. Ad nuɣal azekka, imahat, neɣ imi ara d-tqerreb temlilit n Sṭif, dinna ad nehḍret, ma tebɣam, ad nqeṣṣret un peu plus ɣef wayagi. Nesɛa akka, nesɛa des projets pour améliorer la chaîne, pour faire des débats, des débats responsables, xaṭer les débats anda wa ad yekkat deg wa, wa ad yettqejjim deg wa, winna ur t-nxeddem ara, je préfère ur t-xeddmeɣ ara, ur ttekkiɣ ara deg-s, i axir. Mais ad nxeddem des débats avec des gens yettwalin, yesɛan tamuɣli, tamuɣli-s de façon, amek i qqaren, clairvoyante, c'est-à-dire ad yettwali dans un sens positif. Xaṭer ma yettwali yiwen d'un sens négatif, yezmer ad yesɛu lḥeqq, yekka cḥaǧa ḥaǧa, mais ad yessefsed ayen nniḍen. Donc, ɣef wayakini, le risque ad kkrent tlufa n diri, u nekkni ur nettekki ara deg-s. Donc, akka nesɛa ahil bac ad naméliorer un peu plus, diɣen nettawi-d, ẓra ma tettabaɛem la chaîne-nneɣ, wid yettabaɛen, ttwalin, nettawi-d aṭas n les vidéos, xas des shorts, xas akka des courtes vidéos, anda d-nettxebbir ɣef wayen d-yettilin dakini di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Lɛeslama diɣen i Fuad, i walaɣ dihina, azul a Fuad, lɛeslama-k ula d keččini, Ɛli, Fuad, Saɛid Yaddadan, Ɛmer Wissam, lɛeslama-nwen merra. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, newwi-d un minimum kan d'informations ass-akini, nniɣ-awen yekkat ugeffur, voilà, ad nuɣal azekka, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi plus d'informations ɣef wayen d-yettilin dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.